Imannayen ɛezzanin, berkat daɣ did-neɣ tiklit yaḍnin ɣ lbarnamaj-nnun Tifawt. Ɣ lḥelqa-yad ra nsawel f lektab ityawqeddasen. Mac ur ta nsawel, ra nzwar daɣ nbarek lḥelqa. Ya, ya. Sidi Ṛebbi, ar k-ntcekkar, ar k-ntqeddam lmajd, ar k-ntqeddam ttesbiḥ, ar k-ntqeddam, Sidi Ṛebbi, kulci ya Ṛebb, lɛibadat-nneɣ ya Ṛebb, acku kiyini igan lilah lḥaqiqi, d kiyini yessahlan ya Ṛebb lmajd. Ar k-ntcekkar f lweqt allaɣ d aɣ-tefkit, lfurṣa-yad, bac ya Ṛebb ad gis nsawel f wawal-nnek, d lkalima-nnek ya Ṛebb, lli igan kalima ḥaqiqiya, Sidi Ṛebbi. Ɛawen-aɣ, tɛawent kulci ya Ṛebbi, imannayen lla ɣ-ittannayen, tili d-isen, terẓemt ya Ṛebb lɛuqul-nsen, terẓemt ulawen-nsen. Tkaygat yan ya Ṛebb, ad t-id-tesfawt kiyin leḥtiyajat-nsen. Ad d-issilit tɛawent ɣ tudert-nsen, a Sidi Ṛebbi. Ar k-bahra ntcekkar s isem n Siditna Yasuɛ Lmasiḥ. Ad as-yili lmajd. Amin. Amin. Gma-tneɣ Anir, nra gik ad aɣ-tefkt yan tlxis f ma f nsawel tiklit lli izrin f lektab ityawqeddasen. Ayyih, a gma Sifaw, yeɛni ɣemkelli f nsawel, yeɛni tniti akk d anni useqsi, tniti, yeɛni lektab-ad imeqqur iggut, lweqt lli nna llan gis, yeɛni iga mujallad, acku llan gis 66 n udlis. N udlis. Yeɛni tniti ma mnek as ra tlexṣet mayan, fa nḥawel ad nefk tlxis ɣ akudan, ukan nenna mas dati tla yelli lxuṭṭa n Ṛebbi men lbidaya, yeɛni men lɛahd lqadim, men lli ɣer lli illa lmuckil lli lxaṭiyya, d kulci lektab lmuqeddes yucka-d, iwi-yaɣ-d lḥall ufukku-yan n lxaṭiyya, d ibda nna, mkelli s nna men ibda, men Ibrahim ɣ akudan, yeɛni illa gis yal ljuz n lxuṭṭa, men beɛd necki-d s tarwa-nsen Isḥaq d Yeɛqub, men beɛd nsawel f cceɛb n Ṛebbi, d lxuruj-nnes ɣ Miṣr, d ccariɛa lli d-ifka Sidi Ṛebbi i Musa, nwerri-d ar tageldit ɣ akudan n Dawud, lweqt lli men beɛd Suleyman tanta yiwis, lweqt lli tenqasem tgeldit, lmuckil lli ɣ iṭṭar cceɛb n Ṛebbi, inna dima lweqt lli teɛbad laliha yaḍn, yeɛni ar tili tibḍit gar-as d Sidi Ṛebbi, fa ɣin ɣad ttwerrin kan lɛawaqib, acku Ṛebbi ifka-asen adli lɛahd ɣ isizwur, inna-yasen mas ddis ixeṣṣa dima, yeɛni ad teɛbaden ilah lwaḥid, yeɛni yan Ṛebbi, d Ṛebbi ad t-igan d Ṛebbi lli ixelqen kulci, walakin lweqt lli dima, lweqt lli tella tebḍit anda ɣer daɣ taggugen d Ṛebbi, ar tili kra lɛawaqib, ar tili kra n ddaynuna, ar daɣ fell-asen tsellaṭ n ccuɛub yaḍnin, neɣ mkelli s nna zund Babil, neɣ zund Lacuriyin, fa ɣid illa daɣ gis lmuckil, ɛad ad nwerri nafin mas d fiɛlan iz isedda lweqt lli daɣ ibarek Ṛebbi ccɛeb-nnes, isedda iwerri bnun daɣ leblaṣa-n, werrin daɣ, ɛad inna din men beɛd. Yeɛni nezri s lfeṭra n Lmasiḥ. Nezri s lfeṭra n Lmasiḥ, men beɛd, yeɛni teqriban 444 qabl lmilad, ar, yeɛni men beɛd 400 sana yucka-d Lmasiḥ, yawi-d afukku, nna, yeɛni yucka-d idder d imḥḍaren-nnes, ar ten-ittɛellam, ar asen-immal lewṣiyat, ma mnek s ra d-skaren, fi nefs lweqt, nna mas d Lmasiḥ yucka-d bac iḥeqqeq mayan kulci lli d-iwin lanbiya, d mayan kulci lli d-yuckan ɣ lɛahd lqadim, wa huwa aymt ittumḍal, yeɛni aymt ɣ iggin ṣṣalib, ittumḍal d inker-d, acku lqiyama nna tga yan ddawr lmuhim ɣ liman lmasiḥi, d mayan nna s numen-d ḥetta lqiyama, lweqt lli neẓra ḥetta ɣ imḥḍaren n Lmasiḥ, tbadel tudert-nsen ɣ lewla d lli, yeɛni mecken medden atbaɛ Lmasiḥ, lweqt lli ttɛellam imḥḍaren dar ittɛellam ljumuɛ, tuget n midden tabɛen-ten, walakin laɣlabiya n medden ad t-ifhem lɣalaṭ. Llan willi tabɛen-in acku ssen is ittcafa, llan willi tabɛen-in acku ssen ẓran lmuɛjizat, d ḥetta ɣ imḥḍaren nettaf mas d numen mas d, yeɛni, lla darsen yan ddafiɛ iga-t mas d netta igan agellid. Yeɛni nnan-ak iz tageldit, iz tin wakal, walakin mkelli, matalan Dawud iga agellid ɣ akudan ɣ lɛahd lqadim ɣ wakal-nni-t, nettni fehmen ɣ nnubuwat-nni is ad d-yack ay yettan tagellid, walakin fiɛlan Lmasiḥ iga agellid, walakin manik agellid meqquren, tageldit n igenwan. Fa ɣid lweqt-a nefhem lɣalaṭ, ḥetta ma yenna f nnufa Buṭrus inakert, ma yenna f nnufa imḥḍaren kulci, men beɛd lmawt n Lmasiḥ kṣuḍen, yeɛni rewlen, walakin men beɛd lqiyama, tɣeyyer, tbadel lḥayat n imḥḍaren-a, d werrin s yat lqewwa, werrin d aselkam n wawal n Ṛebbi, werrin ten-irfufen bsabab liman. Fa ɣid ɣa nettaf lqewwa n Linǧil, lqewwa n lkalima n Ṛebbi, lqewwa n rrisala-yad neɣ d rrayad iqedsen, d lqewwa n lqiyama, ɣemkelli s nna. Nna bi annahu mas d Lmasiḥ iḥeqqeq maya d ifk lewṣiyt i imḥḍaren, dɣa mkan ḥetta nekkni ɣilad as ixeṣṣa nsker s lewṣiyt n Siditneɣ Lmasiḥ, nna kul ma s nsker s maya, kul ma s nsker s wawal n Ṛebbi, d awal ad iga yan lla ɣ imal, ma mnek s ixeṣṣa ad t-nɛic, yeɛni maci ɣir ad t-neqra, wa innama mit ad t-nṭebbeq, yeɛni acku lhadaf-nnes iga ttaṭbiq, maci ɣir ad t-neɣr, yeɛni ixeṣṣa ad s-nsker. Fa ɣikka d f nsawel ɣ lḥelqa lli yezrin. Nenna gma-tneɣ Anir mas d tizi lliɣ nsawel f mamnek s ittyura lektab ityawqeddasen, neɣra ɣ layat mas d is iga muḥa zeɣ dar Ṛebbi, Ṛṛuḥ Lqudus izwar i imarraten ayen lliɣ uran Lektab ittewqeddasen. Izur imken yili kra n lɣalaṭ, kra n yani izgel kra. A gma, yeɛni, mezyan lliɣ tennit nnuqṭa-yad, aylli s numen d aylli igan lḥaqiqa, mas d Lektab Lmuqeddas iga lḥeqq. Yeɛni, Lkitab Lmuqeddas iga lkalima n taɛrabt ak tini meɛṣum min lxaṭa, neɣ tella gis lɛuṣma Lektab Lmuqeddas, yeɛni, ur igi qabil a yexṭu abadan, d ur telli limkaniya bac a gis yili kra lxaṭa. Walakin aseqsi-nnek, is imken ad t-nefhem s lɣalaṭ? Iyih. Wa illa, ɛlac matalan ar ntafa lbeɛḍ n lixtilafat ɣer kra n yan ira iɣer kra n lmeqṭeɛ, ra deg-s yestantej kra n tɣawsa. Fa, yeɛni, imken ad t-nefhem ɣalaṭ. Ma yan ɣef ixeṣṣa dima ad nissan acku nekkni ur qli tira Lektab Lmuqeddas, waxxa turan lacxaṣ. Waxxa nna, yeɛni, lacxaṣ, nna lwaḍaif-nsen ad lli xtalfent, durant ɣir lmudda zzamaniya, di lḥiqba zamaniya muxtalifa, walakin dima illa yan ttawḥid, yan lweḥda ɣer lmewḍuɛ, yeɛni, dima illa yan lhadaf tili yat lweḥda ɣer lmewḍuɛ, ɣer Lkitab Lmuqeddas, yeɛni, walakin ma yan, yeɛni, ur yettɛni bi annahu mas d-is ra gis yili kra lɣalaṭ, acku Ṛṛuḥ ittewqeddasen, yeɛni, medden ɛemmren s Ṛṛuḥ Lqudus, luqli ttaran. Walakin ad tili limkaniya ad t-nefhem ɣalaṭ, ɣemk li s-ak nniɣ, iyih, imken ra t-nefhem ɣalaṭ, ɛlac xaṣṣatan lweqt lli ur t-nḍers du. Ati ɣid ɣer ak seqsaɣ gma-tneɣ Anir, izd, mamlek zaɣ as nẓḍar nekkni, as sers-neɣ ɣer Lektab ittewqeddasen. Nekk ra t-ɣreɣ waḥdu, ra t-id-asiɣ ar d-aqraɣ, walakin ama i fehmeɣ kra lḥaǧt ɣalaṭ, ama mani kis tella kra n ṭṭariqa lli ra yeḍfer kra n yan, afad a yefhem Lektab ittewqeddasen. Iyih, a gma, ɣid, yeɛni, akid tella ṭṭariqa, yeɛni, awalan xli kullu zwaren beɛda acku nna Lektab ma t-igan lhadaf-nnes, ɣemk li s-nenna, iga-t ttaṭbiq. Fa lhadaf nnihayi n Lektab Lmuqeddas llant gis, yeɛni, ixeṣṣ mamk s ra t-nṭebbeq, mamk s ra yeṭṭebbeq fi lḥayat-nneɣ. Fa luqt lli d-nucka naf-in matalan Lektab Lmuqeddas yettura ɣ yuzmez d yat lxalfiya lḥaḍariya ttaqafiya ɣ luqt-an, yeɛni, ttarixiya, yeɛni, hati iga min ṣṣeɛb jiddan bac ad t-nefhem ɣila. Yeɛni, txil, ur igi lferq ɣila matalan ɣir 20 ɛam, neɣ 40 ɛam. Ini llant ɣila matalan kra n lamtal ar tent-ttini ɣ dar-nneɣ, iqder ɣ blayṣ ɣ lmedint ɣila matalan, wa d-fhem ma yan, zud akin kra, yili zun lmatal ad nit ɣ Lektab Lmuqeddas, akin luqt lli ɣayd ad neg izikr. Ma igan ad neg izikr, yeɛni, ɣid ixeṣṣa ɣer tfehmt, ixeṣṣa d alli tnekkert ɣ tmazirt, ɣ luqt-an, tessent ma igan medden uqt yuckan, nnan ad neg izikr, iga-t ad bḍun ayda-nsen. Yeɛni, ɣilad matalan ssen ɣid llan, mis lmitru neɣ d lkroki lli s ttɛellamen i wutta, walakin ɣid ixtalef. Fa ɣi, ma yad, yeɛni, ssiyaq. Ssiyaq iga muhim jiddan, yeɛni, mamnk ad nezwar teg tagayunt ɣ lblaṣt lmustamiɛ n luqt-an. Fa bac ad neg tagayunt ɣin, ad teṭṭalab yat kra lxuṭwat d yat ddirasa tga muhimma jiddan bac ad s-tfehmt. Walakin la yeɛni mas d ma yan izd Lektab Lmuqeddas izd is iga, yeɛni, mustaḥil bac ad tfehmt. Yeɛni, insan basiṭ, insan basiṭ ra t-ifhem. Insan basiṭ, ɣid ad nturi s lɛamil n Ṛṛuḥ Lqudus. Yeɛni, luqt lli nna Ṛṛuḥ Lqudus, yeɛni, luqt lli tuckit tẓẓalt, teskert tta'ammul, tɣert Lektab, Ṛebbi, ɣid numen s tɣawsa tga ṛuḥani, yeɛni, Ṛebbi ra k-irced s tɣawsa, yeɛni, ur ittemneɛ ma yad linsan, waxxa iga basiṭ, yeɛni, ur t-ittemneɛ bac ad nini ur ifhem awal n Ṛebbi. Mas d, yeɛni, ma ḥedd bnadem ad dars yat nnit, d ur das llin ssawabiq, acku iqder ad dar-k yili kra n ssawabiq, aylli trit ad t-tsiggilt, ad t-in-taft ɣ Lektab. Yeɛni, ra tfessert tiɣawsiwin s ttawil n kis, aylli trit ki. Walakin luqt lli tserst ma yan di Sidi Ṛebbi, ḥidi kulci lmafahim lmusbaqa. Yeɛni, tḍalbt-as, ma yan tacked s lqeddam n lkalima n Ṛebbi, tẓẓalt, tɣert lkalima n Ṛebbi, yeɛni, akid lhadaf ad tgis ig ttaṭbiqat i Sidi Ṛebbi, ra k-ifk Ṛṛuḥ ittewqeddasen d Ṛṛuḥ Lqudus, bac fiɛlan ad tfehmt ma yan. Ma yan ad tejja tayman, yeɛni, maci biddarura, maci biddarura bac ad teddut ad teɣret kulci. Yeɛni, ttarix n luqt-an, maci ɣ iklisna, maci lqira'a ay igan lhadaf. Iyih, lli iga ttaṭbiq. Ttaṭbiq, iyih. Fa llant matalan kra lxuṭwat ara k-ittin awalan luqt lli tserst lmeqṭeɛ. Yeɛni, ɣis izwur matalan sker, ɣert, lqira'a. Yeɛni, ra t-ɣreɣ. Neɣ d matalan ur ssneɣ ad aqraɣ, iqder ad yesfeldeɣ. Ra d-ɛawdeɣ sfeldeɣ-as, ɛawdeɣ sfeldeɣ-as. Men beɛd ma ra d-sekreɣ, ad d-asiɣ les notes, lmulaḥaḍat. Ma d-laḥḍeɣ maya, ahat illa gis lkalima i dar bahra tkerrar, neɣ d illa gis lfiɛl ad itkerrar, neɣ d maya, lmuhim, zun tiɣawsiwin kulci ar tent-ttarrat lmulaḥaḍat-an. Luqt lli teskert lmulaḥaḍat-an inna din, yeɛni, tesfaɣ-tent-id ɣin, ar tackat ar tint, yeɛni, fiɛlan, mas ira tini ɣid, ar tḥawalt bac ki tfehmt nnaṣṣan. Ɣis iggra kulci luqt lli t tfehmt, luqt lli teskert ki yan tefsir, tfehmt ssiyaq-an, tfehmt kulci, ar tini ssual laxir. yeɛni iga-t mamnek s imken ad ṭebbqeɣ mayad ɣ tudert-inu ɣila. Fa lweqt lli ṭerḥt ssual ad nẓert mamnek s imken ad ṭebbqeɣ mayad, yeɛni ḥetta tili yat tɣawsa ar tsaɛad, yeɛni matalan nẓer ma s nnan willi dersen zun matalan llahut neɣ dersen tiɣawsiwin lli txuṣṣanin s lektab, yeɛni iqder ad k-iɛawen, walakin xtad igan lxuṭwa lli kullu ggran, yeɛni bac nekk ad dduɣ direct ad ẓreɣ ma d-ttinin, acku iqder netta s ugayu-ines ɣwan dars lmafahim lmusbaqa, dars kra n leḥwayeǧ, yeɛni yemken ad yexti, yemken li s-nenna lkalima n Ṛebbi tga kamila, lkalima n Ṛebbi tga meɛṣum min lxaṭa, ur gis illi ttakka lɣalaṭ, walakin ay waḥed, ay caxṣ, bima anna nekkni aṣlan darneɣ ṭṭabiɛa lxaṭi'a, darneɣ lmafahim lmusbaqa, darneɣ lmuyulat ccexṣiyya, fa nẓḍar bac ad t-nefhem ɣalaṭ. Driɣ ad ncarek l'aya lli isawalen f wawal n Ṛebbi, ma s d-isdar tella ssulṭa, d ixṣa fell-as nettɛtamad, lli illan l'aya ɣ Lɛibraniyin 4:12, ad nessfel di l'aya ɣila. Acku awal n Ṛebbi yedder, iṭṭef lǧehd, ifres uggar n kraygat ssif lli iṭṭafen sin imawen. Ar ikcem ar ɣilli ɣ ibḍa wul d ṛṛuḥ d twurmin d wadif. Ar ifrun iswingimen n wul d aylli ira. Neɣra ɣ l'aya-d, mas d awal n Ṛebbi iga uggar n ssif ifersen. Yeɛni iga-d lqewwa. Iye, lqewwa n wawal n Ṛebbi. Tadusi-nnes, idus. Ɣriɣ daɣ lektab, mas d Ṛṛuḥ Lqudus ar ittɛawan. Ar ittɛawan afgan. Dar ittbessaḍ ta lmeɛna lkitabi i ufgan bac ifhem xtad iɣ d-iwi Ṛebbi, ur iseqsa-t beḍḍabt l'aya lli mura nessfel ɣila ɣ Kurintus tamezwarut, Kurintus الأولى، الإصحاح 2 d l'aya 11, ad as-nessfel. Acku manwa issen ma illan ɣ ufgan abla ṛṛuḥ n ufgan lli gis illan? Ɣemkan d aylli igan win Ṛebbi ur a t-ittissan abla ṛṛuḥ n Ṛebbi. Fa idan a gma ɣir d yat nnuqṭa yaḍnin as ur nettu mas d lektab lmuqeddas, is ixṣa ad dars tili yat ssulṭa. Yeɛni tella dars ixṣa nekkni s-t-nefk, yeɛni ad nissan mas d lektab lmuqeddas ixṣa ad dars tili ssulṭa f kulci. Fa lweqt lli tucka lkanisa lkatulikiya, yeɛni ɣ uzmez n Martin Luther, yeɛni qbel akk kulci, yeɛni tekka-tt-in lkanisa lkatulikiya tsayṭer f lektab. Yeɛni lektab ur ittili dar medden. Yeɛni ur ilkim medden. Yeɛni ɣid lkanisa ur txaḍeɛ i wawal n Ṛebbi, tusi-t-id tgi-t ɣ ddu ssulṭa-nnes. Yeɛni lektab ay walan azdar. Lektab ay walan azdar. Ma d iga lxaṭa meqqur, nǧen gis meckel afɛal, meckel macakil, lḥurub ṣṣalibiya, lweqt lli nsawal f ttarix. Walakin ma d iz fiɛlan lkalima n Ṛebbi ad tisken, uhu, ḥaca, belɛeks. Lweqt lli twala lkalima n Ṛebbi izdar, lweqt lli d-ufkin ssulṭa yan, lweqt lli ur illi wawal n Ṛebbi dar medden, akud anna yuqeɛ lmuckilat. Ma yenna f yucka, yeɛni, ɣ lɛahd n Martin Luther, John Calvin, yeɛni, lseqen lbunud lli gan ɣ lkanisa, akud anna ɣ lbab n lkanisa, yeɛni, nnan-asen a weddi maci ɣemkad ay yella lektab lmuqeddas. Maci ɣemkad ay ira Ṛebbi. Lektab lmuqeddas ixṣa yili dar kaygat imumen, yeɛni, ixṣa-ten kulci ilkem. Ɣid ara nsawal f lmeṭbaɛa n Gutenberg, lli gan awwal meṭbaɛa tuyskar akud anna, awwal ktab, yeɛni, ṭebɛen-t iga-t lektab lmuqeddas, yeɛni, ar gis ṭebɛen alaf, bac ilkem kulci midden, yili dar medden. Ɣinna ɣ d-ibda, yeɛni, ma yusamma ɛaṣr lanwariya ɣ Uṛupa, yeɛni, xaṣṣatan ɣid lweqt lli nsawal f Martin Luther, nsawal f lblaṣa Almanya. Ukan lfikra ɣ mayad, wa huwa bi annahu mas d lkanisa, yallah twurri s laṣel-nnes lweqt lli men beɛd lmuckil, lḥurub ṣṣalibiya d lmacakil lli llanin. Ɛlac? Acku akud anna ftan, sersen lektab lmuqeddas ɣ izdar, ssulṭa tella dar lkanisa, ur tella ɣ dar lektab. Walakin lweqt lli wurrin s laṣel, fin nnuṣuṣ ur igi ɣemkad ad gan, fin mas d ssulṭa is ixṣa tili dar lektab lmuqeddas, wurrin s ɣikelli s asnad lli inna Ṛebbi as-sskaren. Yeɛni, ɣikelli s inna Lmasiḥ d lwaṣaya-nnes akud anna, yeɛni, wurrin s laṣel-nsen, yeɛni, lmasiḥiya hati maci isker liṣlaḥ. Lmasiḥiya maci isker lḥaǧa, yeɛni, sad lli tga ɣalaṭ men beɛd yuqeɛ lmuckila n uqeɛ, ddun ackin d ḥeyyden kra n nnuṣuṣ, gin kra wiyaḍ, neɣ d, uhu. Akud anna isfel nnuṣuṣ, lweqt lli illa lmuckil. Lweqt lli illa liṣlaḥ, lli mutin liṣlaḥ, hati s wurrin s laṣel. Yeɛni, zund, ila d, yeɛni, ur tigi mas d-izedni win nekkni kra n tɣawsiwin ljdid, ad sersent neṣleḥ kra n leḥwayeǧ tiqdimin, uhu. Yeɛni, ur igi s-niwi kra n ṭṭumubil ɣila taqdimt, lmuṭur-nnes inhabbar, nawi-d nack-d nesbeɣ-t. Nbeddel-as lpyas. Ih, abadan. Yeɛni, nekkni ma nesker, yeɛni, lweqt-an, yeɛni, lmasiḥiya twurri s laṣel-nnes, lmasiḥiya twurri s nnuṣuṣ. Ɣemkelli lli llan ɣ nnuṣuṣ, akud anna tenḥaref. Yeɛni lkanisa, lweqt lli inna lkanisa ɣid neqṣed, yeɛni, yan ttarix lkanisa, yeɛni, ibtida'an men, yeɛni, laba lkanisa. Yeɛni, illa lmuckil ɣ akud anna tella yat ssulṭa, illa yan liḍṭihad ḥetta lmu'min, lli gan mu'min direct, yeɛni ur ixḍeɛ i lkanisa, yeɛni ur ixḍeɛ i lquwwa neɣ d ssulṭa n lkanisa, acku akud n ssulṭa, yeɛni lkanisa ḥetta ɣ camal Ifriqya, كانت tinna ar ttawin tumẓin, ar ttawin medden tumẓin, fkin-tent i lkanisa, yeɛni tsayṭer. Fa wa d iga lxaṭa tarixi, acku ɛlac ur ṭebbqen lkitab lmuqeddas. Idan nekkni ɣ liṣlaḥ, ur igi is nṣleḥ tiɣawsiwin-a, walakin mi nenna i medden ad awddi hati, mayad lli teskerm, hati yad lli ur teɛtamdem f lkitab lmuqeddas, ixṣṣa ad nwerri s nnuṣuṣ. Fa ɣir nnuqṭa-yad, yeɛni, maci liṣlaḥ, wa innama is nwerri s laṣel. Waxxa ini izd unck-ad inhibbiren lliɣ d kullu izri lektab. Ha Ɛaṣer Lanwar, ha Martin Luther, ha izd lektab ur as-ijri yat, ur gis yuqeɛ matalan kra n tteɣyir, ur. Aha. Iyya a gma, yeɛni mezyan lliɣ tefkid aseqsi-nna, acku fiɛlan ḍaruri, yeɛni ddan ɣili kra n ddalil beɛda, yeɛni ɣer is njaweb, yeɛni acku, yeɛni izri kullu ḍḍuruf-a, lmacakil-a n ttarix, yeɛni mi ɣinna nekkni yak ur ibadel, yak ur gis llint kra n leḥwayeǧ ḥeydent, yak ur llint kra n tɣawsiwin. Riɣ ixṣ kra n lmarjiɛ. Riɣ ixṣ kra n lḥaǧa ma s nettwerri. Fa ɣid ad nettwerri ḥetta, yeɛni ɣid awwalan beɛda llan ladilla lli huwa ladilla lli tsemman wawgen s ddaxiliya, lkitab lmuqeddas. Ad ten-igan zeɛma d wi lkitab lmuqeddas, zugen s lkitab lmuqeddas, bi annahu ma s ddar kittina wala d iga win n Ṛebbi, idan bima anna iga win n Ṛebbi, d Ṛebbi iga lḥeqq, d awal-nnes iga lḥeqq, yeɛni ur imken ibadel. Fa awal n Ṛebbi iga meɛṣum min lxaṭa, yeɛni ur imken ad gis yili kra n lɣalaṭ ula ibadel. Ɣwad iga ddalil ra nini nusi-t-id ɣ ugens n lektab. Walakin iɣ rad neftu s ladilla lxarijiya, neɣ d ladilla lɛilmiya. Fa nekkni darneɣ lmexṭuṭat laṣliya, lli llanin matalan min lqern lawwal, lqern ttani, lqern ttalit miladiya, yeɛni lli ttyuranin ɣ uzemz-an, fa llant f wansul ɣilad ɣ lmataḥif, min baynihum zun lmatḥaf ɣ Briṭanya. Fa lweqt lli llant lmexṭuṭat-a, ttyarant s tutlayt talyunanit, yeɛni lyunaniya, fa ɛulama lluɣat, yeɛni maci ɣid ur nsawal ɣir, yeɛni medden ɣ ugens neɣ d medden lli ganin imumnen, walakin willi darsen i lluɣa. Lweqt lli werrin s nnuṣuṣ n ɣila, lqern-ad n lweqt-a, werrin s lmexṭuṭat-a, nettafa-n is iga min bḥal bḥal. Yeɛni awal n Ṛebbi abadan ur ittɛaraḍ i kra n bac ad t-id-yas i kra n yan ad t-isbadel neɣ ad t-id-yas i kra n yan. Acku ɛlac, acku awwalan beɛda intacer-d lli wawal n Ṛebbi, yeɛni min lqern lawwal, lqern ttani, lqern ttalit miladiya, yeɛni yefta s tmizar yaḍn, ur iɣama ɣir ɣ Urucalim. Yeɛni ur iɣama ɣir ɣ dar Lyahud, yeɛni yefta ar nettini ma s ddaɣ kudan, yefta s Turkiya, yeɛni yefta s leblayes zun d Afasus, yefta s Kulusi, yefta s Kurintus, yefta yack-id Ccamal Ifriqiya, yefta s Asya, yeɛni intacer wawal n Ṛebbi. Fa, yeɛni, iɣ ad lli gis illa kra n lmuckil, hati ra naf kra n lektab, yeɛni rad nasi kra n lektab matalan ɣ Asya neɣ d kra tinna f ixtalef-d ɣwa, walakin ur illa lixtilaf-an. Bil-iḍafa ɣ mkelli s nna ma s d-izdan ɣ lmataḥif, ḥafḍen s nnusax-an, lweqt lli tent-qqaren lɛulama ufan bi annahu ma s d nafs lmexṭuṭat lli darneɣ illan, nafs nnuṣuṣ lli darneɣ illan ɣilad, ay illan ɣ lmexṭuṭat. Idan awal n Ṛebbi hati iga kamil, iga meɛṣum, iga tabit, ɣ mkelli s iga Ṛebbi lḥeqq, s iga wawal-nnes lḥeqq, d ur iga qabil lxaṭa. Imannayen ɛezzanin, ɣ mkelli mu tsellam, lektab ittawqeddasen iga ḥeqq. Da ikka-d dar bab lḥeqq, lli igan Sidi Ṛebbi. Ra ken-najj i lehna, ad nmuqqar ɣ tiklit yaḍnin, ɣ lmewḍuɛ yaḍnin, ɣ lbernamaj-nnun Tifawt. Ad ken-ibarek Ṛebbi.